Iya udah, nggak ada apa-apain. Kagak diperiksa-periksa gitu dikasih obat tapi? Kagak juga. Dokter mana? Dokternya nggak datang. Lah kok bisa? Nah iya makanya gua nggak diperiksa. Itu kan sama juga bohong. Si kawan tuh. Iya, tenang aja. Jadi nggak mau masuk dalam. Iya, kan udah tahu tuh udah tancap beginian. Meriang nggak? Yuk. Iya. Badan gua panas banget. Nah terus? Nggak tuh kompor gua dudukin. Wah, masih assalamualaikum. Eh mau kemana? Pulang Di sakit. rumah lu ini. Oh, dari sini. Gua dari sini. Kan gue yang bertamu ke rumah lu. Hah? Kan gue yang bertamu ke rumah lu. Nah, kalau ada apa-apa ya mau minum masuk aja dalam ya. Deh. Rumah gua di semen. Itu mah tembok. Nah, gua pulang. Itu tembok. Tuh.